Beginilah yang terjadi jika terkena patil ikan sembilang. Racunnya menyebabkan rasa panas dan nyeri yang menyiksa. Ikan ini memiliki 3 patil yang beracun. Pastikan selalu berhati-hati ketika menangkap ikan ini, dan jangan lupa untuk membuang patilnya. Jika tersengat, segeralah minta pertolongan medis, atau jika teman-teman memiliki pengalaman tentang cara mengatasi sengatan duri ikan sembilang, silakan tulis di kolom komentar.